Helo, Catherine ydw i. Rwy'n awdur llyfr lluniau. Rwy'n ysgrifennu pob math o lyfrau lluniau am natur a'r byd ym cwmpas, ac rwy'n eistedd yma yn yr haul mewn coedwig i ddweud wrthych am sialens ddarllen yr haf wedi'n gwahodd gan lyfrgelloedd Powys. Mae her ddarllen yr haf eleni yw arwyr y byd gwyllt, ac mae fy llyfrau'n llawn o rheini, pob math o fywyd gwyllt gwahanol ac anifeiliaid sydd mewn perygl ac angen ein help. Y ffordd orau o ddod o hyd i lyfrau yw mynd i'ch siop lyfrau lleol neu wrth gwrs eich llyfrgell lleol, ac mae'r llyfrgellwyr yno mor awyddus ag erioed i rannu gyda chi'r llyfrau ar eu silffoedd, eich helpu ddod o hyd i lyfrau rydych chi'n dwlu arnyn nhw, llyfrau newydd ac hen ffefrynnau y gallwch chi fynd â nhw adredd am ddim a'i darllen. Gall ddarllen dod â llywonydd llwyr a'r syniad yn yr haf yw dod o hyd i rywle arbennig lle gallwch ddarllen, boed hynny wrth orwedd ar y glaswellt o dan goeden, neu yn y tŷ wrth orwedd ar eich gwely, neu swatio mewn cader glud. Ewch ati ddod o hyd i le arbennig lle gallwch ddarllen llyfrau dros wyliau'r haf. Gall darllen llyfrau ddod â phleser, ond gall hefyd eich helpu yn yr ysgol, eich helpu i ddysgu pethau, i fynd ar antur, i ddefnyddio eich dychymyg, rhannu eich straeon, rhoi pethau chi siarad amdanynt gydag oedolion a phlant eraill, a rhannu eich cyffro am yr arwyr yn y llyfrau rydych chi'n ei fwynhau. Rwy'n mynd i rhannu rhai o'm llyfrau gyda chi a dweud wrthych am rai o'r anifeiliaid y gallwch fwynhau dod ar eu traws. Shwmai, y llyfr cyntaf roedd am ei rannu gyda chi yw Red Alert, ac mae'n ymwneud â chreaduriaid sydd mewn perygl ym mhob cwr o'r blaned, ac mae pob math o anifeiliaid yn y llyfr hwn. Ar hyn yr oeddwn am ei wneud, oedd sôn am bob math o anifeiliaid, nid anifeiliaid cwtslig yn unig, rhai adnabyddus fel eirth panda, ond hefyd nadroedd a tarantulas, cwbanod môr, a mwnciod bonobo, a phengwiniaid a crocodeiliau rhyfedd. Ond hefyd anifail o'r enw pangolin, sef un o fy hoff anifeiliaid yn y byd i gyd. Y creadur rhyfedd iawn hwn, sef yr unig famal sydd wedi orchifio'n llwyr a chen ac sy'n byw yn Affrica ac Asia, yw'r anifel sy'n cael ei fasnachu fwyaf ar y blaned gan bobl sy'n ceisio bwyta ei gig a'i gen, felly mae gwir angen ein help arno, felly dyna pam rwyf yn ysgrifennu llyfrau amdano. A pangolin fflwfflyd yw hwn, mae wedi orchuddio a chen, felly nid yw mor feddwl â hynny, ond rwy'n mynd â hyn i ysgolion ac yn siarad â phlant i'w helpu i ddeall pob math o bethau am y creadur anhygoel hwn. Mae'n sicr yn un ymharwyr byd gwyllt i. Ac un o'r llyfrau eraill dwi wedi ysgrifennu am y pangolin yw'r stori hon, Y Bachgen a'r Pangolin, am fachgen bach sy'n darganfod pangolin mewn coedwig ger lle mae'n byw yn Asia. Un arall ymharwyr byd gwyllt yw'r blaidd, ac mae'r llyfr hwn, 14 Wolves, yn ymwneud â sut mae bleiddiaid yn rhan o'r ecosystem, sut maen nhw'n newid fel ysglyfaethwyr, sut maen nhw'n newid y byd a'r cynefinoedd maen nhw'n byw ynddynt, a'r effaith y gant ar greaduriaid eraill. Mae'n anifail anghyffredin ac mae'r llyfr hwn yn archwilio nid yn unig bleiddiaid. Byddodd yn dangos i chi rhai o'r lluniau anhygoel a wnaed gan Jenny Desmond a greodd y darluniau ar gyfer y llyfr hyfryd hwn. Ac mae'r dudalen hon yn dangos i chi'r holl greaduriaid gwahanol y mae'r bleiddiaid yn effeithio ar yn eu bywydau. Yr elc, y bleiddiaid y paeth, y llygod, y cwningod, yr adar sy'n canu, y pysgod a'r afancod. Mae'r bleiddiaid ar ôl sydd ganddynt ym myd natur yn effeithio arnyn nhw'n oll. A chyn i ni fynd, rydw i'n mynd i ddangos rhai o ddarluniau hyfryd Jenny i chi, a dyma ddarlun hyfryd o'r afanc sy'n byw yn yr afonydd. Maen nhw'n creu'r pylled dwfn hyn lle mae llawer a llawer o greaduriaid eraill yn byw, a dyna un o bleserau ysgrifennu llyfrau lluniau, sef gweld datblygiad yr holl darluniau anhygoel gan yr artistiaid hynod dalentog hyn. Un arall o'm harwyr byd gwyllt yw Morfilod.
Mae Morfilod mor rhyfeddol, mor enfawr ac mor ddirgel, ac mae'r llyfr hwn yn y gyfres 10 Reasons to Love yn ymwneud â morfilod glas. Ac os ydych wedi bod i'r amgueddfa hanes naturiol yn Llundain, efalla'ch bod wedi gweld sgerbwd y morfil glas sydd bellach yn hongian o'r nenfwd yn y fynedfa. Ond mae'r llyfr hwn a ddarluniwyd gan Hanawco Clwlow sy'n byw yn Seland Newydd yn rhannu'r ffeithiau a'r ffigurau eithriadol i chi am forfilod i'w rhannu gyda'ch ffrindiau. Maen nhw'n bwyta bwyd pinc, y cryl maen nhw'n dod o hyd iddo yn yr Antarctig. Mae ganddynt gegau enfawr ac un peth rhyfedd na wyddoch efallai yw bod gan forfilod glas foliau melyn oherwydd yr algau sy'n atodi eu hunain i'r rhannau hyn o'i cyrff. Felly, drwy ddarllen llyfrau fel hyn, gallwch ddarganfod pob math o ffeithiau i'w rannu gyda'ch ffrindiau, a allai ysgogi mwy o ddiddordeb ynoch chi mewn cefnforoedd a chreaduriaid eraill sy'n byw yn y cefnforoedd. Ac yn olaf, roedd am rannu'r llyfr hwn, 50 Reasons to Love Endangered Animals. Mae hynny'n llawer iawn o arwyr byd gwyllt. Ac yn y fan hon mae gennym eliffantod sydd mewn cymaint o berygl nawr gan fod ei niferoedd yn disgyn yn Affrica a anifeiliaid sydd mor eithriadol. Mae gennym hefyd grwbanod môr sydd ymhlith y hoffderau mwyaf, treulies lawer o amser yn teithio o amgylch y byd gan weithio gyda phobl sy'n arbenigwyr go iawn mewn grwbanod môr. Mae'r anifeiliaid rhyfeddol hyn yn mudo ledled y byd ac yn dychwelyd i ddodwi eu hwyau ar y nyth lle cawsant eu geni, ac mae'n ddirgelwch sut maen nhw'n gwneud hynny. Mae ganddyn nhw'r systemau lliwio anhygoel y tu mewn i'w pennau. Beth am weld pa greaduriaid eraill y gallwn ddod o hyd iddynt? Mae gennym eirth ac eirth panda, un o lwyddiannau mawr cadwraeth. Mae ei niferoedd bellach yn codi yn Tsieina oherwydd ymdrechion cadwraeth enfawr gwyddonwyr a phobl sy'n gweithio gyda'r anifeiliaid eithriadol hyn i ddod o hyd i ffyrdd o gynyddu ei niferoedd i'w hatal rhag diflannu. Ac yn olaf, mae llun o'r morfil glas hyfryd, yr anifail mwyaf ar y blaned a'r arwr byd gwyllt mwyaf mae'n siŵr. A chyn i mi fynd, roedd am ddangos llyfr bach i chi yr oedd wedi ysgrifennu sydd â bron mwy o eiriau nag unrhyw lyfr arall oedd wedi ysgrifennu. Llyfr o'r enw Eco-Warrior ydi o. Ac os ydych am fod yn eco-ryfelwr a helpu achub anifeiliaid pan fyddwch yn tyfu i fyny, y peth cyntaf i'w wneud yw dysgu amdanynt i gael eich cyffroi gan eu bywydau a sut maent yn effeithio'r anifeiliaid eraill. Ac mae'r llyfr bach hwn yn llawn syniadau a phobl a allai eich ysbrydoli i weithio yn y byd naturiol, o Greta Thunberg rwyf yn siŵr eich bod wedi clywed amdani a David Attenborough i bobl lai adnabyddus. Rwy'n ceisio dod o hyd i un penodol. Mae'r boi yma, Augustine, yn gweithio gyda pangolinau yn y goedwig yn ne Ghana ac rwy wrthi'n ei helpu gyda Pearsons sydd wedi anfon llawer o gopïau o'm llyfr a'r pangolinau i'r ysgolion cynradd yn y fan honno. Yna, gall y plant sy'n byw yn ymyl y pangolinau yn y goedwig lle maent mewn perygl helpu trwy ddysgu amdanynt a dod o hyd i ffyrdd o'i hachub. Ac mae gan y llyfr llawer a llawer o syniadau hefyd am ffyrdd o weithredu a chymryd rhan, a ffyrdd o achub natur a helpu y ddigeulu natur wrth i chi dyfu fyny. Felly rwy'n gobeithio bod hynny wedi eich ysbrydoli i gymryd rhan yn her ddarllen yr haf a darganfod eich arwyr byd gwyllt. Pob lwc! Rwy'n mynd i ddarllen un o'r straeon o'r llyfr hwn, Red Alert, am ryw 15 o anifeiliaid mewn perygl yn ymladd i oroesi, ac mae hon yn stori gari. Mae'n ymwneud ag anifail o'r enw bonobo yr ydym yn perthyn yn agos iawn iddo. A group of bonobos are cuddling each other by the river, deep in the jungle. Treading carefully on the forest floor, a local park ranger creeps close enough to count these rare apes. Can you see her? She's there, hiding behind a tree. Like chimpanzees, bonobos are our very close relatives. But they're very different from chimps, who are led by males and can be violent and aggressive. Bonobos are led by females, and they sort out their problems with warmth and cuddles.
They make close friends and spend time together, happily in large groups. Watching baby bonobos play by the water's edge, the ranger is reminded of her own children playing at home. And the bonobo lives in forests by the rivers in the Democratic Republic of Congo in Africa. It was the last of the big apes to be discovered. You see, you want these facts curling around the pages. Like chimpanzees, a female bonobo gives birth every 5 to 6 years. It's mostly vegetarian, eating fruit and flowers. Rwy'n mynd I ddarllen mymryn bach o 14 Wolves I chi, un o'm llyfrau newydd sydd newydd gael ei gyhoeddi. Part 1. Coming Home. This story begins in the sky. High above the Canadian Rockies, a helicopter arcs above a line of wolves lunging through the snow. A man wearing a harness leans out, bracing himself against the bitter wind. He takes aim and fires. Then he unclips his harness and leaps out of the helicopter before it peels away. The man has darted a wolf. It stumbles and falls and is soon asleep. Waiting hands on the ground help the man as he struggles to carry this beast across the snow, and together they heave this soft, sleeping creature onto the waiting sled. The sled dogs fidget, whimper and stretch, but when the driver steps up, the pack lunges forward across the snow. The wolf is carried away into the inky darkness. Another wolf is darted, and another, and this continues until 14 wolves are carried through the night on sleds speeding towards a new home, far, far away. A dyma stori'r 4 blaidd ar 10 hynny ar ôl iddynt gyrraedd lle o'r enw Yellowstone Park yn America, y parc cenedlaethol cyntaf yn y byd. Nid oedd bleiddiaid wedi bod yno ers 70 mlynedd cyn iddynt gael eu dwyn yn ôl. Stori yw hon am yr hyn ddigwyddodd pan gyrhaeddodd y bleiddiaid hynny yr anialdir yma. Ac os hoffech I mi ddod I'm weld a'ch ysgol chi, I siarad am unrhyw un o'm llyfrau, I gynnal gweithdai, I sgwrsio am fywyd fel awdur a sut mae llyfrau'n cael eu creu, byddaf wrth fy modd yn gwneud hynny, felly cysylltwch â mi. Bydd y manylion cyswllt ar ddiwedd y fideo yma. Rhowch alwad I mi I gael sgwrs a rwy'n mwy na pharod I ddod I siarad â chi, rhannu fy straeon, ei darllen a siarad am sut rwyf wedi creu rai o'r llyfrau yma. Diolch yn fawr iawn.